aɛiwed n ubrid ameqqran icudden gar Ccɛayeb alamma d Friḥa, ruḥ akkin alamma d Iɛeẓẓugen di lwilaya n Tizi Uzzu, d usewseɛ-ines ur yettfak ara alamma d cutamber 2015. D ayen i d-yewwi weɣmis Lwaṭen ass-agi n larebɛa 19 novembre, imi d-yenna, d ayen d awal i d-yewwi di tnemhalt iberdan n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ la direction des travaux publics i d-yennan aya. S gar-asen, akka tettwalim, imsebriden d inehharen yettɛeddayen deg ubrid-agi-ni, ilaq-asen ad ṣebren i cceddat iḥaṣulen i d-ittilin. Ad d-nesmekti kan abrid n Tala Tulmut alamma d Tamda, yelli aseggas-agi-ni tura. I lweqt ideg win icudden gar Tamda d Ccɛayeb yelli mazal-it d amnaṣef, imi yelli di nuvember-agi-ni ideg nella, u yettkemmil lebni-ines neɣ usewseɛ-ines akka tura. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.